est possédé par son incapacité à communiquer, t'as la réponse vis-à-vis de... On te dira, Suzanne, mais on n'est pas là pour L'autre parler. portable il est chargé. Je plante en avant de Pablo. Je plante en avant de Pablo. Je plante en avant de Pablo. Des milliers. Moi j'ai peur d'avoir un peu pissé dessus. Ouais, ça va. Waouh, c'est la phrase de Oh merde. Bah regarde là déjà. Mais C'est dégueulasse. Je me casse. Éteignez-moi, c'est bon. Éteignez-moi, c'est bon. Ah, je vous aime les gars, je vous aime. Bonjour. Et voilà. Ça fait le public. Ça leur dit bonjour. Non. Je vais te dire un grand secret. Le temps, c'est toi. Le temps est femme. Il a besoin qu'on le courtise et qu'on s'asseye à ses pieds. Le temps comme une robe à défaire, une chevelure sans fin, peignée, un miroir que le souffle embue et désembue. Le temps, c'est toi qui dors à l'aube où je m'éveille. C'est toi comme un couteau traversant mon gosier. Que ne puis-je dire ce tourment du temps qui ne passe point, ce tourment du temps arrêté comme le sang dans les vaisseaux bleus. Et c'est bien pire que le désir interminablement non satisfait que cette soif de l'œil quand tu marches dans la pièce. Et je sais qu'il ne faut pas rompre l'enchantement. Bien pire que de te sentir étrangère, fuyante, la tête ailleurs et le cœur dans un autre siècle déjà. Mon Dieu, que les mots sont lourds. Il s'agit bien de cela. Mon amour au-delà du plaisir. Mon amour hors de portée. Aujourd'hui de l'atteinte. Toi qui bats à ma tempe horloge. Et si tu ne respires pas, j'étouffe. Et sur ma chair hésite et se pose ton pas. Je vais te dire un grand secret. Toute parole à ma lèvre est une pauvresse qui mendie. Une misère pour tes mains. Une chose qui noircit sous ton regard. C'est pourquoi je dis si souvent que je t'aime. Faute d'un cristal assez clair, d'une phrase que tu mettrais à ton cou, ne t'offense pas de mon parler vulgaire. Il est l'eau simple qui fait ce bruit désagréable dans le feu. Je vais te dire un grand secret. Je ne sais pas parler du temps qui te ressemble. Je ne sais pas parler de toi. Je fais semblant, comme ce très longtemps sur le quai d'une gare qui agite la main après que les trains sont partis et le poignet s'éteint du poids nouveau des larmes. Je vais te dire un grand secret. J'ai peur de toi, peur de ceux qui t'accompagnent au soir vers les fenêtres, des gestes que tu fais, des mots qu'on ne dit pas. J'ai peur du temps rapide et lent. Écoute-moi, j'ai peur de toi. Ferme les portes. Il est plus facile de mourir que d'aimer. C'est pourquoi je me donne le mal de vivre, mon amour. Toutes les paroles du monde, quand à la fois je te les aurais données, toutes les forêts d'Amérique et toutes les moissons nocturnes du ciel,
quand je t'aurai donné ce qui brille et ce que l'œil ne peut pas voir, tout le feu de la terre dans une coupe de larmes, la semence mâle des espèces diluviennes et la main d'un petit enfant, quand je t'aurai donné le kaléidoscope des douleurs, le cœur en croix, les membres roués, l'immense tapisserie des hommes martyrisés, les écorchés vivants à l'étal suppliciaire, le cimetière éventré des amours inconnus. Tout ce que charrient les eaux souterraines et les voies lactées, la grande étoile du plaisir dans l'infirme le plus misérable. Quand j'aurai peint pour toi ce vague paysage où les couples se font photographier dans les foires, pleurer pour toi les vents, chanter que mes cordes en cassent la messe noire de l'adoration perpétuelle. Maudit mon corps avec mon âme et blasphémer l'avenir et banni le passé. Fais de tous les sanglots une boîte à musique que tu oublieras dans l'armoire. Quand il n'y aura plus de rossignols dans les arbres, à force de les jeter à tes pieds. Quand il n'y aura plus assez de métaphores dans une tête folle pour t'en faire un presse-papier. Quand tu seras lassé à mourir du culte monstrueux que je te voue. Quand les verbes humains auront tous dans mes doigts brisé leurs verbes. Quand je n'aurai plus ni voix, ni ventre, ni visage et les mains et les pieds sans place pour les clous. Et que ma langue et mon encre seront sèches comme une station expérimentale pour fusée interplanétaire. Et que les mers n'auront plus laissé derrière elles que la blancheur aveuglante du sel, si bien que le soleil ait soif et que la lumière sur ce parquet de trémie aussi, et le schiste éteint le firmament amorphe, et l'être à jamais épuisé de métamorphose. J'inventerai pour toi la rose. La chambre d'Elsa. L'action se passe dans la chambre d'Elsa, où, selon un mot d'Henri Matisse, elle, c'est elle et lui. Pour Elsa, elle pour lui. La chambre, telle qu'on se l'imagine, Très différente à la fois, suivant que l'on se représente le lit qui tient ici la majeure place, comme un navire sur des eaux dormantes, un radeau amarré ou un traîneau abandonné dans les neiges. Suivant qu'on la prend en plein jour, éclairée par ses deux fenêtres posées, l'une donnant sur un vol de pigeons et l'autre sur les grands saules. Ou dans la lumière de Venise des lustres de cristal, mais purement hypothétique, car en réalité il suffit de 2 lampes de wagon de part et d'autre de la glace sur la cheminée. la pièce à la forme d'une parenthèse, le mobilier d'une digression. Elle est verte. Bleu ou mauve, selon les gens. Il y a même quelqu'un qui lève le jaune paille. Ça, cela devait être un esprit compliqué. Il y a un grand fauteuil devant la coiffeuse. Et une psyché. Et à part cela, des grands boissons pleins de reflets et des étoiles. Mais le style importe peu s'il ne jure pas avec l'actrice qui joue le principal rôle. Elle, c'est-à-dire parfaitement indescriptible, avec une robe légère, à grands plis, tournoyante, d'une pièce tombant des épaules, un peu rousse, un peu pâle. Comme si elle marchait dans une forêt parmi des animaux familiers et des fougères. Lui est assis au pied du lit. Et il la regarde aller et venir. Il est grand. Il était assez laid, habillé n'importe comment, au besoin en pyjama. C'est un vieil homme qui n'a Dieu que pour elle. Il est posé là comme s'il était le passé. Un passé qui se survit de quelques minutes toujours. La radio, juste à côté de lui, joue doucement, depuis un certain temps déjà. De temps en temps, elle murmure des paroles insaisissables, puis reprend une musiquette comme un papier à fleurs. Pendant les 20 premières minutes de l'acte, il ne se passe rien d'autre que ce regard de lui sur elle, légèrement déplacé à sa suite. C'est un peu comme chez le spectateur du parti. Et seulement cette partie-ci, personne n'en connaît la règle. Ah oui, il n'y a pas de filet, il n'y a pas de balle, il n'y a pas de joueur. Et soudain, l'attention se fixe sur un objet d'une beauté singulière. C'est sa main à elle, avec les pétales roses des ongles, que
ont ouvert le grand placard où sont les robes. Alors on voit les robes sur les cintres. Et on croirait que quelqu'un va en sortir et parler. Et la main referme le placard. Et on entend un peu plus distinctement la radio. Il va sans dire qu'il y a deux variantes, l'une d'hiver, l'autre d'été. Si la pièce se joue en hiver, la couleur est un peu différente au vitre fermé, mais si on choisit l'été, on pourra alors ouvrir l'une ou l'autre des fenêtres, on pourra même alors entendre la rivière sous les saules, et quand le soir tombera, il y aura en l'air des insectes brillants. Mais nous n'en sommes pas encore là. Ah, j'oubliais. L'homme peut aussi bien n'être pas très grand si on n'a pas l'acteur qu'il faut. Et quand il penchera la tête, on verra la peau de son crâne entre les cheveux blancs qui portent court. Pour le typage, il est préférable de choisir un acteur dans le genre de Jean-Louis Barrault, plutôt que dans celui d'Harry Moore. Ah oui, et recommandation de Grimeur, n'oubliez pas les livres. Il est clair en tout cas qu'elle pense à des choses dont lui est absent. Il est habitué, il ne protestait pas. Il n'en souffre pas vraiment. Il y a belle lurette qu'il a cessé de croire qu'un homme pouvait posséder l'esprit d'une À femme. l'époque où il ne pouvait s'y résoudre est fort loin maintenant. Comme une barque sur la mer qui a mené ses voiles. Et il est déjà bien heureux de pouvoir rester comme cela, en silence, à la regarder et qu'elle n'y prenne pas garde. Qu'elle n'en souffre pas, qu'elle ne souffre plus comme avant, et qu'elle ne proteste plus contre ce regard, comme autrefois. Elle a dû s'habituer à lui, ou c'est vraiment de la gentillesse de sa part. Il a envie de lui dire, il se retient. De quoi saurait-il l'air? Puis, il ne redoute que de trouver que des paroles banales. Pas qu'elles soient exigeantes, non, c'est pour lui. Aujourd'hui, il ne se pardonnerait pas. Et c'est stupide. Pendant des dizaines d'années, on dit à une femme les mots les plus courants, sans y prêter attention. Et puis un jour, pourquoi ce jour-là d'ailleurs, ça vous écorcherait les lèvres? On voudrait, je dis pas être intelligent, mais au moins le paraître. C'est-à-dire, mais oui, mais quand il le faut, on trouve des choses à dire. Mais ici, est-ce le coutumier du décor? Précisément, aujourd'hui, tout se passe comme si on voyait tout ici pour la première fois. On se sent maladroit, on a peur d'être au-dessous de soi-même, c'est singulier. C'est tout à fait comme lorsque j'étais encore un lycéen et que je me faisais un monde d'aborder une femme dans la rue. Et les premiers mots qu'on va lui dire, qu'on se répète. Il me semble que nous nous sommes rencontrés quelque part. Qu'est-ce que tu dis? Mais à vrai dire, elle lui demande parce que ça se fait. Quand quelqu'un vous a posé une question et qu'on n'a pas réellement entendu ses paroles, mais ni lui ni elle, on aurait vraiment pris ça pour une question. S'il fallait qu'on s'explique sur ce qu'on dit, on n'en finirait pas. Et puis elle, au fond, ça l'intéresse pas. Est-ce qu'on pose des questions à la radio? D'ailleurs, sans que quelqu'un l'ait touché, la radio élève la voix. Je t'adore à l'égal de la voûte nocturne. Voilà, ça c'est parlé. Si je pouvais, comme on respire, dire des phrases dans ce genre, peut-être la conversation serait-elle possible. Il est vrai qu'on n'a jamais su ce qu'elle lui a répondu à Baudelaire, la femme. Quelque chose qui ne vous détruirait pas la dite voûte? Probablement rien. C'est en cela qu'elles sont fortes. Le silence. Nous, on parle. Parce que si on se tait, on a l'air fou. J'aimerais tellement trouver des mots pour sa robe, et comme elle y est dedans. Mais tout a l'air si bête. Tout à coup, Baudelaire lui porte sur les nerfs, mettant la main baisse le poste. Quel retour! Et elle s'est assise à sa table de toilette. Son regard est entré dans la glace. Il n'est pas sûr qu'elle se regarde. C'est peut-être un stratagème pour sortir de la pièce. Pour gagner des régions qui sont interdites à l'homme et qui échappent à ses commentaires. Et si la pièce se joue de jour, il s'établit une confusion entre les saules du dehors et les cheveux peignés. Mais si c'est celle du soir, alors il faudra que sur la table à coiffer, les bougeoirs aient été allumés depuis le début de la scène. Leurs abat-jours sont rouges à marron. Ou jaune. On les aura enlevés sur les ampoules flammes. Enfin, oui, suivant le goût du metteur en scène. Qui est un homme emporté, sujet à des initiatives intempestives, lesquelles lui donnent l'impression d'avoir du génie. Qu'est-ce qu'il a à faire ici, Ah mais chassez-le. Mais il y a de place ici que pour elle, c'est sa chambre, faut s'en souvenir. C'est déjà beau d'y être toléré. Lui allait dire quelque chose. Quand il a remarqué que ce silence qu'il était sur le point de rompre était plein de cigales. Est-ce que ce sont mes oreilles? Bah, il appuie dessus, ça change rien. Bien entendu, ce léger crissement qui emplit tout l'espace n'existe pas pour de vrai. C'est comme l'eau profonde. Elle a des reflets, mais aucun objet ne s'y réfléchit. L'intensité du silence a ses reflets de cigales, voilà. Enfin, si vous pouvez vous contenter de cette explication.
Parce que c'est peut-être le peigne dans ses cheveux à elle, l'électricité, ce qu'elle pense. Sa pensée est une cigale. Elle frotte ses ailes comme des couteaux et l'aiguise, un cri retenu sur les pierres du silence, un champ de flammes, des petites flammes serrées, une sorte de taffetas, de froissement de l'âme. Quelqu'un qui marche dans la forêt sans être vu. Bon, en tout cas, il est dans sa chambre. Ouais, cela se passe au dehors, où je ne suis pas. Ou peut-être elle rencontre un homme inconnu, un jeune homme, quelqu'un d'agile enfin, contre qui je demeure sans pouvoir, quelqu'un d'autrefois, une complicité qui ne s'est pas encore rompue. Je pourrais la rompre si j'avais la voix. Mais n'importe! Briser cette entente entre eux, parce que si seulement je savais de quoi ils parlent. Parce que si ingénieux qu'ils soient, les mots que je vais inventer, si j'ignore de quoi ils doivent rivaliser. Non, mieux vaut laisser le silence au cigale. Est-ce que c'est une idée ou est-ce qu'il y a comme un bruit dans le fond de l'air? Elle s'est retournée et le regarde. Ses cheveux sont pleins de cigales. Elle a l'air de revenir de je ne sais quelle Afrique, d'une sorte de désert gardé par les morts dans des manteaux blancs. Elle va dire quelque chose d'irrémédiable. Un bruit? Lui est si épouvanté déjà d'avoir provoqué ces deux petits mots qu'il n'insiste pas. Il la laisse, sans attendre une probable réponse, tourner vers son miroir, vers ses feuillages d'ombre, qui la laisse partir dans le silence, s'enfoncer dans le concert des cigales. Il pourrait lui dire pourtant cette violence qui l'habite, cette symphonie barbare, cette jalousie qui ressemble à la faim ayant sa propre nourriture. Il pourrait lui dire des phrases à tuer les orchestres, à paralyser tous les chants, à briser les miroirs. Il pourrait lui parler un langage comme un viol et comme un ouragan. Il pourrait briser les rêves en elle, faire échec au parfum du passé, déconcerter les pas par lesquels elle est en train de s'éloigner de lui vers l'avenir. Est-ce qu'il ne sent pas dans sa gorge quelque chose d'infiniment plus scandaleux que les violons? Est-ce qu'il n'y a pas dans sa bouche l'invincible force des abus? Il va parler. Il agite les lèvres, il les écarte, sa langue se gonfle. Il va parler. Moya Lubova. Watashi no ai. Shaoshinka. Mon amour, Ne dis rien. Laisse tomber ces deux mots-là dans le silence. Comme une pierre, longtemps polie dans mes mains. Une pierre, ronde et pesante, une pierre, profonde par sa chute à travers notre vie. Ce long cheminement qu'elle fait à ne rien rencontrer que l'abîme. Cet interminable chemin sans bruit que la durée est de n'entendre aucune eau lointaine. Il n'est une espèce d'effroi, aucune surface heurtée, aucun rebondissement de parois, rien. L'univers n'est plus qu'attendre. Et j'ai pris ta main. Nul écho, cela tombe. Et j'ai beau tendre l'oreille, rien, pas même un soupir, une palme de son. Plus elle tombe et plus elle traverse les ténèbres, plus son vertige croît, plus rapide est sa nuit. Rien que le poids précipité, l'imperceptible chant perdu, la merveille emportée, échappée et heurtée déjà peut-être. Non. Non, pas encore, amour. Rien que l'insupportable délai sans mesure, à l'écrasement sûr, atrocement remis. Une pierre ou un cœur. Une chose parfaite, une chose achevée et vivante pourtant. Et plus cela s'éloigne, et moins c'est une pierre. Oh, puis un verse où la proie, après l'ombre, pique vers l'oiseau. Mais une pierre pourtant, comme toutes les pierres, au bout du compte, qui se lasse de tout et finit par n'être qu'un tombeau. Écoute. Écoute. Il semble à la margelle remonter non le cri, le heurt ou la brisure, mais vague et tournoyante, incertaine, apeurée, une lueur des fonds, pâle et pure. Pareil aux apparitions dans les récits d'enfance,
une couleur de nous-mêmes, peut-être pour la dernière fois. Et c'est comme si tout ce qui fut soudain, tout ce qui peut encore être, venait de trouver explication, parce que quelqu'un qu'on n'avait pas vu entrer a relevé le rideau de la fenêtre. Et la pierre continue à profondeur d'étoiles. Je sais maintenant pourquoi je suis née au monde. On racontera mon histoire un jour et ses mille péripéties, mais tout ça, ce n'est qu'agitation, trompe-l'œil, guirlande, pour un soir dans une maison de pauvres. Je sais pourquoi je suis née au monde. Et la pierre s'enfonce parmi la nébuleuse. Et où est le bas, où est le haut dans ce ciel inférieur? Tout ce que j'ai dit, tout ce que j'ai paru être, tout ce que j'ai fait, feuillage. Feuillage qui meurt. Et ne laisse à l'arbre que le geste nu de ses bras. Et voici devant moi la grande vérité de l'hiver. Tout homme a le destin de l'étincelle. Tout homme n'est qu'une éphémère, et que suis-je de plus que tout homme? Mon orgueil est d'avoir aimé rien d'autre. La pierre s'enfonce sans fin dans la poussière des planètes, et je ne suis qu'un peu de vin renversé. Mais le vin témoigne de l'ivresse au petit matin blême, rien d'autre. Je suis née pour ces mots que j'ai dit. Mon amour. Voilà, c'est tout ce qu'il a trouvé à dire. Il en a dans le ventre une honte telle Et dans les bras. qu'il a instinctivement baissé la voix. Si bien baissé la voix qu'elle n'a rien entendu. C'est sans doute les cigales. Ces étourdissantes cigales. Le sol est rouge, sombre, j'avais oublié de dire. Un beau dallage de moellons hexagonaux où les ombres se couchent comme des flammes noires. Il est rouge comme la honte d'un homme qui ne sait à son amour dire rien d'autre que mon amour. Rideau. Et rideau. Baissez le rideau. La révolte, le rire et les sifflets, un rideau. Et baissez le rideau. Baissez le rideau et les acteurs s'avancent. La pièce que nous venons d'avoir. Et il faut qu'on puisse applaudir sans que cela cependant ait la moindre signification de vraisemblance. La pièce que nous venons d'avoir l'honneur. Rideau! Je vous dis, rideau. La personne pour annoncer de qui sont les costumes. Personne. Pour aller dans les loges avec des fleurs et des dithyrambes. Les protagonistes resteront seuls, avec leur visage fardé, seuls, avec la pièce qu'ils n'ont pas jouée. On dirait des poteaux télégraphiques où le vent chante. Seuls, avec le texte qu'ils n'ont pas dit. Et derrière eux, comme une longue robe, toute cette vie à eux, interminablement gaspillée. Il ne leur reste maintenant qu'à jouer vraiment la pièce. Rideau! Rideau! Cette pièce qui n'est pas faite pour les yeux d'autrui. Toute chose d'obscurité me parle de ton éclat. Les pièces à tâtons traversées, les veuves, le bitume au fond des navires, l'eau des mares, les olives noires, la croix des ailes de proie au-dessus de la neige où tourne une cordée à bout de force, les souliers d'un mort, la haine aux ongles de nuit. Quand tu dors dans mes bras, je peux longuement caresser ton âme. Ainsi tu ne m'as pas quitté. Je t'ai retenue, ô ma femme si légère, à mes bras fermés, qui dort dans ton souffle léger. Tu ne m'as pas quitté. Mon âme et mes bras, ô ma bien-aimée, sont demeurés autour de toi fermés, comme un anneau fermé. Comme tu es légère,
légère en ton sommeil puéril, abandonnée et confiante, abandonnée à tes périls, ô léger souffle de ma vie, ô douce à veiller, cœur sans bruit, émerveillé, que je te garde et te regarde dans la nuit. Je vois venir avec lenteur au plafond l'arrêt coutumière, le doigt de l'aube sur sa bouche avant la musique ramière, pâle, blanche, comme les draps encore obscurs où nous bougeons, qui fend peu à peu les rideaux du roucoulement des pigeons. Il vient du dehors dans la chambre, un chambard de choses humaines, le clair claquement d'un volet, le jour qui reprend son domaine, des pas d'asphalte, un enrouement brutal de la rue et des roues, des freins, des voies, un brimballement de poubelles qui s'ébrouent, puis tout s'étire et s'étouffe et s'éteint. Sauf quelqu'un, là, qui tousse. Il ne se passe rien pour nous que ce qui se passe pour tous. On se partage le malheur comme une sorte de tribu, mais notre bonheur est un vin que tout le monde n'a pas bu. Le bonheur, je n'ai jamais pu me faire à son accoutumance. Je tremble pour lui tous les jours à cette heure où le jour commence, ce jour sans toi. Jusqu'à présent, pour ne peu dire commencer, ce jour désert comme un rêve avant la pensée. Et que ce soit le jour suivant, ce n'est après tout qu'un détail. Si l'amour chaque jour grandit, c'est aux côtés, comme une entaille. Et qu'est-ce que c'est que l'amour qui n'en est qu'au commencement, quand on a tout le temps de voir ses yeux s'ouvrir immensément? L'avare, jusqu'au bout, dans ses bras, entend serrer son trésor. Il ne peut pas imaginer autre dénouement à son sort. Comme lui, je vois clairement le visage de mon destin. Ô mon or, entre mes bras, dans la blancheur du dernier matin. Heureux celui qui s'endort dans l'accomplissement de son vice. Je ferai de ma mort mon chef-d'œuvre, un chef-d'œuvre d'avarice. J'entrerai dans la nuit comme un homme en plein émerveillement. Et qu'on ne vienne pas dire après que je n'ai pas su comment, ou alors il ne s'est pas vu partir, ma vie est une maison de verre. Et je ferai la mort comme j'ai fait l'amour, les yeux ouverts. Ce n'est pas d'hier que je la vois venir à mes devants. Je veux la voir et de mes derniers doigts toucher son bras vivant. C'est alors seulement que pour toi qui me verras la première, pour toi, je fermerai paisiblement mes yeux à la lumière. Toute chose d'amertume, le cerne violet des insomnies, le pas refusé, celui qui a retrouvé sa maison vide et ses baisers souillés, le miroir au visage disgracié, l'âge, les mutilations, la jeunesse humiliée à plaisir, les prisons où l'homme est séparé de lui-même. Je n'ai plus l'âge de dormir, j'écris des rimes d'insomnie. Qui ne dort pas la nuit s'immisce, signe couché de l'infini. Qui ne dort pas veillé lui dure des semaines et des années. Sa bouche n'est qu'un long murmure dans la chambre des condamnés. Je suis seul avec l'existence, bien que tu sois à mon côté. Comme un dernier vers à l'instant, jusqu'au bout qu'on n'a point chanté. Ce qui m'étreint et qui me rompt, soudain contre toi m'a roulé. Je retiens mon souffle et mes songes, je crains d'avoir soudain parlé. Je crains de parler.
rendre imprudemment à la triste lumière sombre qui ne t'épargne qu'en dormant. Comment cacher ce qui m'habite quand tu ne me regardes plus? Mon cœur va mal, mon cœur va vite, comme un suicide irrésolu. Qui ne dort pas cherche une porte dans le mur des obsessions. Qui des deux sera la plus forte, l'ombre ou l'imagination? Qui dort pas la nuit s'imire, signe couché de l'infini? J'écris des rimes d'insomnie, je n'ai plus l'âge de dormir. On ne veut pas me croire. On ne veut pas. J'ai beau l'écrire avec mon sang, mes violons, mes rimes. Et comme on ne sait plus parler dans la nuit le langage ancien des rames au-dessus des eaux suspendues, parler le dialecte noir de l'homme et de la femme, parler comme l'autre à l'une de main prise, comme l'affolement du bonheur, comme la bouche qui a perdu tous les mots dissemblables au baiser, comme le gémir de n'y pas croire, comme le refus d'être comblé. Oh, parole parfaite au-delà des paroles, altitude du chant, tessiture du cri, un moment vient où la note atteint les régions inouïes, l'oreille n'entend pas la musique si haute. On ne veut pas me croire, on ne veut pas. J'ai beau le dire avec le printemps et les orgues, le dire avec toutes les syllabes du ciel, avec l'orchestre singulier des choses ordinaires et la banalité des alexandrins sourds, on ne veut pas me croire. J'ai beau le dire avec des instruments barbares, j'ai beau le dire avec le poing dans les cloisons, j'ai beau le dire comme on met le feu aux forêts de Manial, j'ai beau le dire comme une guerre déclarée, comme l'enfer sort de la valeur des tout, on ne veut pas me croire. Ils se sont fait une image de moi, peut-être à leur image. Ils m'habillent de leur surplus, ils me promènent avec eux et vont jusqu'à citer mes vers, de telle façon qu'ils leur servent, ou deviennent pour eux de charmantes chansons. Et je suis un peu de leur commerce. En attendant d'être une rue, je suis dans les dictionnaires et dans les livres d'école. Le scandale m'est interdit, j'ai beau crier que je t'adore et ne suis rien que ton amant. Toutes choses de violence, l'incendie et le sang, les barbares debout dans des villes, les bourreaux de la femme et du lit, les bourgades, comme chevaux, à coups de fouet dispersés, les triomphes des faux, le rire clair des fusillades, les membres brisés par le cuir et la volonté d'autrui, le meurtre jeune et rouge, les vermillons de la douleur, tout ce qui prend au soir tombant couleur de cruauté, pour moi, parle de ses yeux bleus. Qui puis-je? Il y avait ces hommes dans ta vie, et la main qui les chasserait comme des mouches ne pourra apparemment non plus m'épargner. J'ai promis, le passé restera dans ma bouche, comme une pastille qu'on doit laisser fondre très lentement. J'ai promis, je ne parlerai pas du passé. Mais y a-t-il besoin de parler de la bête qui vous ronge en songe pour qu'elle vous ronge? Entends-tu son bec qui frappe dans mon cœur?
Y a-t-il besoin de parler des hommes qui sont dans tes songes pour qu'ils soient là, dans ta vie, à me ronger? Ces hommes de tes songes, ces étrangers. Moi, j'ai chassé de moi tout ce qui n'est pas ton souffle, ton haleine. J'ai trahi le ciel devant toi, le printemps devant toi, ma joie et mes peines. J'ai trahi pour toi ce qui fut le vertige, le vent, les femmes. Je suis devenu, pour toi, définitivement, un monstre d'infidélité. J'ai passé mon passé comme du bois blanc à l'eau de Javel. Tu peux, en toute tranquillité, manger sur cette table où il n'y a trace ni d'un verre, ni d'un vin. Regarde comme je suis creusé d'oubli. Creusé, rayé, ridé, taraudé d'oubli. Je ne sais plus rien de moi-même. Mon enfer est ton enfer. Il n'y a de marque sur moi que les stigmates où tu as souffert. Le couteau m'a coché profond. Je suis coché où tu as souffert. Toute ma mémoire est du mal ressenti par toi seul. Toute ma mémoire de toi seul saigne. Elle est allée à tes genoux. Tout y fait sa plaie et son trou. Chaque caillou dans ta chaussure, ta pauvre épaule brisée. Tes yeux, tout à coup de plomb tournés dans l'orbite de la nuit. Ce soir de crucifixion en 1938, et plus que dans ton corps, le poignard entré dans ton âme, ce tort que des bourreaux impunis t'ont fait avec des paroles, et ce qu'ils te font parfois encore, et je ne peux les arrêter. Une phrase en passant dite, une lettre à la poste jetée, et ce facile assassinat, le téléphone. Oh mon amour, où je suis sans défense. On ne pourra rien, mon amour, si vite blessé comme une enfance. Cela passe en moi, cela fait comme une grande strie au long de mes bras, comme une grande strie au long de mes nerfs. Et le goût de tuer entre dans ma bouche, rien que pour un mot de travers. Je ne passe rien qui t'effleure. Malheur à vous, par qui tu pleures. Le meurtre m'envahit soudain pour ce que les autres te font. Il envahit mon ventre, ma gorge, mes bras, comme un typhon. Ma frénésie, mon feu, mon sang, comme une lame de fond. Pas les autres hommes, mon amour. Eux ne t'ont pas aimé jusqu'à la peine. Jusqu'à l'éclatement de leurs prunelles. Jusqu'à perdre le sentiment de la couleur du jour. C'est bien. C'est bien, je n'en parlerai jamais plus. Je garderai cette colère dans ma bouche, cette amertume et cette écume dans ma bouche, blanche et rouge, comme une pastille qu'on doit laisser fondre très lentement. Je ne suis pas de ceux qui trichent avec l'univers. J'appartiens tout entier à ce troupeau grandiose et triste des hommes. On ne m'a jamais vu me dérober à la tempête. J'ai battu de mes bras chaque fois l'incendie. J'ai connu la tranchée et les chats. J'ai toujours dit, sans prudence, au grand jour, mes pieds repensés, et je ne me suis pas retiré quand on est venu me cracher au visage. J'ai vécu le front marqué. J'ai partagé le pain noir et les larmes de tous. Je ne suis monté qu'à mon tour sur le contre-torpilleur qui m'arrachait à ma terre, envahi. J'y suis revenu sur un vaisseau lourd, à couler sous le poids des tabors, où, sur le pont, les grands guerriers de l'Atlas chantaient de monotones mélopées. J'ai pris ma part d'amertume, j'ai porté mon lot de malheur, et pour moi,
Cette guerre n'a jamais fini, quand sont toujours écartelés les membres de mon peuple. L'oreille collée à la terre, il me parvient encore de terribles soupirs lointains qui traversent la chair d'un homme sourd. Je ne connais pas le sommeil, et quand je fermerai les yeux, ce sera pour toujours. N'oubliez pas cela. Mais l'histoire du siècle, et la plaie affreuse des temps, lèpre ou choléra, scorbut ou famine, ni les sanglants labours dans le pas des armées, ni les bras déchirés aux rames des galères, l'homme et la femme bafoués dans leur langue et dans leurs entrailles, toute grandeur pervertie et les mots insolemment retournés contre la bouche, toute musique insultée, toute lueur payée au prix de l'œil, toute grandeur pervertie, tous les gestes de mon corps, tout ce qui, malheureusement, toute lueur payée au prix de l'œil, toute caresse du poing coupé, tous les gestes de mon corps, tout ce qui prend le soir tombant couleur de cruauté. Toute ma vie, tous les gestes de mon corps, tout me multiplie, mes cris arrachés, la sueur de mon front, mes larmes, tous les gestes de mon corps. Mais il y a sous le cuir de ma face et les lanières tannées de mon apparence autre chose, sans quoi je ne serais que pierre parmi les pierres, un grain dans le blé des silos, un chaînon de ma propre chaîne, autre chose, comme le sang qui circule et le feu qui dévore, autre chose, comme au front l'idée, comme à la lèvre la parole, comme le chant à la poitrine, comme le divin souffle deviné de la vie. Il y a ce qui est ma vie. Il y a toi. Ma tragédie, mon grand théâtre intérieur, est précaire sur mon camp. Quand se referme la porte de la rue, alors, obliquement, dans la puissante embrasse d'or du silence, s'élève enfin le grand frémissement rouge du rideau. Voilà 30 ans que je suis cette ombre à tes pieds. Un fidèle chien noir qui tourne à tes talons, se cache à midi sous ta stature droite et sort danser avec le soleil oblique sur les champs. Au filet des lampes, t'enveloppe et croit à mesure qu'elles sont basses, comme tu aimes, pour lire au soir selon ton cœur. C'est alors seulement que je monte jusqu'au plafond et m'y perds à répéter ta main tournant les pages. Voilà 30 ans que ma pensée est l'ombre de ta pensée. J'ai beau le dire et le redire, on croit à je ne sais quelle bizarre élégance de ma part. Tout ce qui est noir, disent-ils, n'est pas d'ombre. On en prend et on en laisse de ce que je dis. Et pour me passer de t'aimer, il substitue à ta réalité de chair une statue, un symbole drapé de pierre, une patrie. Et quand ils mettent le coup de papier à l'aisselle tendre de mes livres, ils ne comprennent pas du tout pourquoi je crie. Ils ne voient pas que je saigne de ton sang. Je me demande un peu ce que pour eux mon chant signifie. Si chaque mot qui se brise dans ma voix, ils ne savent point que c'est une harmonique de ta gorge. S'ils ne voient pas autour de mon âme tes bras. Pour une fois ici, je parlerai de mon âme. L'homme, c'est un jeu de cartes battues. Le rouge et le noir des valets, des rois et des dames. Mais entre les volants de couleurs, il y a l'air. Et les doigts qui battent. Mon corps est fait de deux inconnus que je n'ai pas choisis. Et je vois avec horreur paraître sur mes mains les taches de cuivre de l'âge qui marquaient les mains de ce père dont je ne raconterai rien, de qui je ne tiens guère que cette façon de pencher la tête, ainsi qu'il entendait mal du côté droit et relate moi aussi. De ma mère, j'ai le dessin des oreilles et la plantation des cheveux. Mais l'âme dans tout cela,
l'âme. C'était une âme frustre, égarée, informe encore. Une âme aveugle écoutant mal quand on parlait de la lumière. Une âme, on ne sait d'où surgit, de quel aïeul dans le malheur des temps, de quel oncle absurde et fou qui n'a pas vécu, ou juste de cette grande honte de ma mère quand je suis venu au monde. À peine une âme. Une ébauche d'âme mal limée, une âme hirsute, une âme comme on en perd sans regret dans les accidents de chemin de fer ou sur les champs de bataille, une pauvre âme qui ne savait que faire d'elle-même à la dérive du temps présent. Pas du tout le genre âme latin. À peine une chevelure d'Ophélie. Une bouteille à la mer sans lettres dedans. Une bille sur le billard japonais qu'un consommateur désœuvré fait courir dans un bar et que tu tombes dans le 0 ou dans le 100, ce sera du pareil au même. Une âme au vestiaire, et le client sous ne retrouve plus son numéro. Une âme pour un soir de carnaval, et on jettera demain ce masque. Une âme dépareillée, on ne peut pas sortir avec. Je n'ai jamais compris pourquoi tu as pris soin de mon âme. Il en existe à l'appel des comme ça, mais que dit-il, celui qui pour la première fois voit le jour des autres, par miracle de chirurgie? Qu'est-ce que mon âme a dit quand tu l'as ainsi dépouillé de sa gaine? Quand j'ai su à tes côtés que j'étais un être humain, quand j'ai cessé de feindre et de ricaner pour exister au toucher de ta main. Prenez ces livres de mon âme, ouvrez-les partout, n'importe où, brisez-les pour en mieux comprendre et le parfum et le secret. Coupez d'un doigt brutal les pages, froissez-les et déchirez-les. On n'en retiendra qu'une chose, un seul murmure, un seul refrain, un regard que rien ne repose, un long merci qui balbutie, ce bonheur comme une prairie, enfant Dieu mon idolâtrie, laver sans fin des litanies, ma perpétuelle insomnie, mon paradis, mon incendie, mon univers, Elsa. Ma vie. Ces vers, toute la nuit, sans répit répété. Ils ont tourné dans ma tête comme des mouches. Ils ont tourné comme des mouches dans ma bouche. Et quand a pâli le ciel, ils m'ont déserté. Je ne suis qu'un miroir aveugle du sommeil. Il n'y avait que toi durant mes insomnies. Que toi dans le refrain de ces mots mal unis, et toi seul encore dans mes rêves de réveil. Qu'est-ce qu'il y ait ces mots qui se délient? Qu'est-ce qui leur faisait cette saveur d'alcool, de livres qu'on lit en cachette à l'école? L'écho s'empère et meurt, comme un parfum s'oublie. Comment recomposer les stances du poème qui m'a paru si beau lorsque je l'épelais? J'aurais voulu le retenir, et je tremblais, et j'en recommençais toujours le début même. Ce qui s'est envolé, là, comme un oiseau bleu, a laissé dans mon cœur une sorte d'abîme. Je ne suis qu'une rime qui cherche une rime. Comme une main qui s'ouvre en vain pour voir s'il pleut. Mais une chose, du moins une chose est sûre.
La musique en essaie au plus profond de mon sang. C'est un de ces airs qui reprend le passant et qui semble sortir du cœur de sa blessure. Ces fantômes de chant de l'aurore les nettoient, et la main du soleil revenu les disperse. Et quand le grand jour m'en a lavé de son averse, ce que j'en puis savoir, c'est qu'il parlait de toi. Mais c'est pas facile de te parler. Tu sembles oublier que nous vivons l'épilogue de notre vie, ensuite tu n'auras plus rien à dire. Je te reproche de vivre comme si tu avais à courir pour éteindre un feu. Dans ta course, il ne faut surtout pas te devancer, ni te déranger, ni t'emboîter le pas, ni te suivre. Il ne faut surtout pas s'aviser de faire quoi que ce soit avec toi ensemble. Cette dernière entreprise est bien ce que j'avais vécu de plus affreusement triste. T'es là à trembler devant mes initiatives, jamais tu discutes, tu fais que crier ou tu prends sur toi. Le plaisir normal de faire quelque chose ensemble, tu ne le connais pas. Un mot anodin à ce sujet, et tu te mets à faire une montagne des choses que tu as à faire. Ce serait peut-être urgent de nous rencontrer parfois. Mais il nous reste extrêmement peu de temps, je crois que tu es mieux placé pour le savoir. J'étouffe de toutes ces choses non dites, sans importance, qui auraient valu la vie simple, sans interdit, avoir constamment à tourner 7 fois la langue dans ma bouche, de peur de provoquer un cyclone, et ça ne rate jamais, j'ai droit quand ça s'échappe. Pourquoi je le dis? Et pour rien, comme on crie, mais que ça soulage pas. Ce que je veux rien, te le dire, que tu te rendes compte. Mais j'ai déjà essayé, je sais que c'est impossible. Ma peine te dérange, il ne faut surtout pas que j'ai mal quand t'as tant de choses à faire. Mais moi aussi je prends sur moi, et même je ne fais que ça. Puis zut, je suppose que quand on n'a pas de larmes, il faut une soupape. Alors mettons que ce que je ressens soit pathologique. Consolons-nous avec ça. Sa vie, elle ressemble à ces soldats sans armes.